din romwi bibinno channel, bibinno social media ni bisingtwi chwng nukha je tabuk je ADC ni je khomota barinani bagwi je koklam choli tongmani, o khomota barinani khetre chini ADC prosason ebong o jagani GMP, CPM naki bono chajakya, bini birudde naki bo khorang tisa wngnai. Ebong kisudin age 20 tarik January Guwahati o kaisa meeting wngkha, central government ni torof theke meeting no hwnkha. O meeting o ADC ni empowerment tei khomota twi bibinno rajniti dol rokno borok khobor rwkha, bibinno NGO rokno. Jodio bo chini rajyoni sobche kotor songothon GMP, borokno khobor riya, chithi riya, TUF no chithi riya, TUC no chithi riya, tei bakirokno chithi rikha, chwngno ADC no bo chithi rikha. Chini ADC ni theke chini rwng doptorni chariphang adong mangwnang Rajendra Reang, chini MDC mangwnang Kumar Debbarma, borok o jaga thangkha. O jaga ek, dui, tin, char khai 10 ta dabi, ADC khomota rwnani khetre chwng 10 ta dabi chanokha. O jaga o ADC ni khomota rwnani bagwi chini puila kok wngkha je na ADC elakani je ha, bono jekunu mullo protect khainani, rokha khainani chesta, mane ain ma swnamnai. Ebong obo ADC ni naikolmani bisingtwino ADC ni hano rokha khainani bagwi odhikar ma rwnai. Sudu khas land simi ya, forest land je somosto tongmani bobo bono soho. Ebong ADC no khomota rwnani bagwi Article 3A oro actually 42 ta doptor tongo. Tarpor Article K, 3 ni K, o jaga ha bisingo je somosto sompot tongmani, o sompotni odhikar ADC no ma rwnai hinwi o chwng dabi janokha. Tarpore rang puisa sobche kotor jaga, 200 Article 80 dhara mote rajya sorkarno rang rwo central government. ADC no bo 280 motabek no jate rang rwnani wngthung. Ar aboni logi ADC ni power tamnai, tei bahai khe bari riman, jemon tabuk chini village committee tongo, chwng saka village council level, block level council, zonal ba district level council khaiwi chini gonotantrik je tamnai Trinamool stor porjonto je gonotantrik je kathamo bono kwrak khainani bagwi. Aboni logi chwng saka je ADC elaka jotoguli central government ni je somosto activities choli tongo, jemon PMGY theke arombo khaiwi, jemon Deen Dayal je ei je current je swngmani, abo theke arombo khaiwi joto central sponsor scheme abo ADC no rwnani wngthung. Ar tamnai je tax, bishes khe chwng bibinno forest ni tax mano ba agriculture ni tax mano, gas ni tax mano, kintu oi je excise ba tamnai arak rokni je tax, GST ni je tax, abo swngmaya, chwng dabi khaikhe obo ADC no ma rwnai. Ebong ADC ni ason bwswk wngnai, abo teibo motamot chini sankha, borok prostab rwmani, 30 jona, aboni bising char jona nominee, dui jona bwrwi rokni bagwi. Hwnkhe chwng o jaga saka jehetu election bwskango, election khaina hwnkha hwnkhe, demonetization khe election khaina hwnkhe bono jama mane i kwbang khaikha khe somboi ya. Thik ase, 28 jona nirbachito kendro tongo, nirbachon kendro 28 ta. Hwnkhe nominee jodi char jon khaikha hwnkhe dui jona bwrwini bagwi reserve wng mano, hwnkhe 32 jona khaidi. Sei bhittite chwng dabi khaikha je 32 ta. Tabuk kebo kebo sanani chesta khai tongo, chwng ADC prosason naki, GMP naki, CPM naki, tamnai 32 ta ni bisi borok naiya, 50 ta jara nainai bono chwng kasu hwnwi. Chwng birodita khaio. Chini birodita khainani kunu karon kwrwi. 73 ta doptor nai tongo, abono chwng birodita khainai. Ekta birodita khainani kunu jaga kwrwi, sujukbo kwrwi. Meeting o bebakno tongo. Bongni kok borok saka, chini kok chwng saka, tabuk central government thik khai tong je bwswk jorotwi tamo khomota nai central government thik khainai. Kajei ei dhoroner mane paji kok sawi GMP birodita khaikha, ADC birodita khaikha, Radhacharan Debbarma, Rajendra Reang, Kumud Debbarma borok birodita khaio hwnwi kok tisawi jeta samani abo ekebare chaya kok, amtwi wngnani kok ya. Abo hai khe kuno dhoroner wngna bo kok ya. Chwng suru theke no ADC no teibo bahai khe khomota rwi mano, aboni bagwi se chini choba khai tongo. ADC ni khomota, ADC sixth schedule ya sini theke, fifth schedule ya theke, suru theke so jaga chwng Ganamukti Porishod chwng e ADC ma rwnai dabi khaina thangte Dhananjay Tripura kogwi butharjak kha. Maser por mas, diner por din, Tripura rajyoni jelkhana ya, Vellore jelkhana, Hazaribagh jelkhana chobwi tonwijak bai kha. Tamnai Hemanta Debbarma, Sudhanya Debbarma, Niranjan Debbarma, Bajobon Reang, tamnai Suchir Debbarma theke arombo khai koto neta kormi. Kaje obo twi to ahai sanani kuno sujog se kwrwi. Chwng naio antorik bhabe ADC ni khomota briddhi wngthung, ADC ni khomota bari thung. Hwnkhe tabuk ei dhoroner koklam sawi borokni bisingo bibranti khainani kuno sujog kwrwi, chini onurodh tongnai, abo hai khe kebo bibranti ta wnglaibaidi. Tabuk IPFT song 50 ta sankha santung kok kwrwi. Kuno dol jodi 40 ta sankhe kok kwrwi, kebo 70 ta sankhe kok kwrwi, jani samung santung, gonotantrik right tongo, odhikar tongo, jani samung sanani. Aro ang kasunai saba, aro ADC prosason kasunai saba, ar chwng kasu kheno riya tongnai, bondo tongnai, amtwi to kok ya. Ei je CAB ni birudde Bharat borsho koto lorai choli tongo. Tabuk porjonto 32 jona guli khai butharjak kha. BJP sasito rajyo. Koi CAB no to atkukliya Narendra Modi, Amit Shah. Tabuk CAB to ain khai se tabuk CAA swnam rwkha. Ain se swnam rwkha. Hwnkha khe tabuk cholti odhibeshono se, thanai odhibeshono se CAB jokhon bill tubu, o somoi se ADC ni khomota bagwi bill tubuna uchit tongmani. Chwng asa khaima o somoi no bill tubu wngthung. Kintu o dino o jora bill tubuliya. Tabuk 31 January theke tabuk parliament o choli tongo. Tabuk ei cholti masono bill tubu thung, chwng naio antorik bhabe no kha bai khuk bai no ADC ni khomota tei bari thung. 41 ta jaga, 43 ta jaga jodi 50 ta wngkhe, 70 ta wngkhe tamo osubida tong? Kuno osubida kwrwi. Kajei IPFT ni jara amtwi khe sai tongnai, borokno onurodh khainai, ahai khai sanani kuno karon kwrwi. Norok no, noni kok sadi, chwng chini kok sao ni gonotantrik desh o jani ja mot tongwi no mano. Kajei aboni bagwi abo hai khe saka bini birudde andolon khai nangnai, 100 bar andolon khaidi kok kwrwi. Kintu ei dhoroner bibranti sornani kuno karon kwrwi. Chwng to ADC ni khomota wngthung abono naio. Tamo khe asole ei dhoroner kok sawi, ei je 3 tarik January, Khumulwngo borok IPFT ni misil nuk khaikha. O jaga tamnai kusu putulika rok khaikha, suklaikha, suklaikha. Jaga abo borok jerokom sikha, serokom bidya, amtwi no khai. Abo theke chwng tei tamo asa khainai, obono choli khaikha, borok khaithung kuno apotti kwrwi. Kintu kok khe obo jaga se. Tabuk ei je sorkar 22-23 mas wng thangkha, asol sanani kuno kok kwrwi. Tini chwrairokni lekha porinani jaga 961 ta school bondo khainani bagwi BJP IPFT ni sorkar ghosona khaikha, IPFT ni kuno kok kwrwi. Siklarokni chakri, nogo nogo chakri rwnai 50,000 Tiprasani post khali tongo. Chakri rwnai, miss call bai chakri rwnai, neta ni uklok khachina nanglak. Tini chakri to durer kok. Electric engineer theke arombo khai supervisor ni chakri porjonto se 3300 chakri tlangnai contractor ni under o. Outsourcing chakri khe nirapotta kwrwi, IPFT ni kono kok kwrwi. 200 din samung rwnai, 200 din to durer kok, 50 din samung kwrwi, hangrai kwrwi, sena kwrwi, hojagiri kwrwi, Christmas kwrwi, borokni anondo tongthok kwrwi. Khunju kaikha hwnkhe tangwi chanai, bigra khangra tei karma khai bebsa banijyo khai chanai, gari chalok chanai, samung tangwi chanai, gisti khainai, bebakno kengai laijak, rang puisa kwrwi, IPFT ni kok kwrwi. boyosko jara bata tata manwi tongnai, 2000, thik ase, 2000 riliya, kintu jara manwi tongnai, bono bata tanani bagwi sorkar 80 bosorni borok, tamnai 90 bosorni borok, 105 bosorni borokno porjonto CDP office o nungwi tlang kwtal khe interview nawi oroi poroi khaiwi ekta onichiyota ja khai tongmani IPFT ni kok kwrwi. Ajo asole i sorkar phaiwi je somosto kaj kormo wng tongkha, borokno tini sanani kino kwrwi. Abo theke bachinani bagwi, BJP no rokha khainani bagwi, IPFT ni borokni dristi no gurinani bagwi IPFT ni ei dhoroner rajniti abo asole ekebare onuchit. Borokni bagwi lorai khaidi, songram khaidi, kok se ADC elakani unnayonni bagwi lorai khaidi, kuno apotti kwrwi. Kintu baji tatal kok sawi, wngya no hwnwi sawi, ei dhoroner andolon abo obosso bisi din choliya. Jai hok, chini abedon tongnai Tripura ni sadharon jonogon rokno je chwng ADC prosason, ang kha bai khoboi no ADC ni empowerment wngthung chwng naio. ADC bahai khe khomota tai bisi manwi man abo antorik bhabe kha bai khoboi no naio. Ebong ek duijon neta ni khomota wngthung, neta bang wngthung, aboni chaite sobcheye boro kok wngkha borokni khomota bangthung, borokni bachi tongnai jaga kotor wngthung. Obo wngkha sobcheye boro kok. Aboni bisingtwino chwng kha khaio, ei je tabuk je parliament choli tongmani jorao eba borokni tamnai chobani bisingtwino kendro sorkarno jate chwng baidhyo khaina wngna twi je o bill no tubunani. Ar o bill tubui maya wngkha khe ADC elakani borokni je asa akankha kunu bhabe puron khai manglak, aboni bagwi ei bill joto taratari sombhob tubunani dorkar.